Ay, putang na, ulitin mo nga. Hindi na video. Ulitin mo. Wait lang, ano, Mag ano ka muna, magpatalastas. Mag ano ka muna. Mag-grade ka muna. Mag-grade ka muna. Sabi mo kung play na. Oh, play na. Hello guys, welcome to our vlog of Ninbet lang kasi ako ni Mr. Alvin Roel Cabaylo. Ryzen Cabaylo. Ryzen Cabaylo, yan. Subscribe naman po mga kaibigan. Sana magustuhan niyo itong kantang ko. Kanta ni Daddy Yankee na Espanyol. Here we go! Di-di-di-di-di-da. Yan, di ba may tupulong pa? Me gusta me rigue. Ang lupit mo, bro. Cuando yo la vi, esa mujer para mí. Perdóname, te notaría Teresita dura, que ya tu mano arriba porque tú me encanta. Dura mamacita para ser libere. Dura, mira cómo brilla tu dentadura. Dímelo con marienta. Dura, yo te quiero en mente diventa. Dura. Mujer la máquina ni baile. Si no tiene nadie, vete para mi paso baile. Estaba momento en el aire. Poco más indigna cuando empezó Buenos Aires. Ang lupit. Llamo escandaloso. Tapa muchas mujeres, pero tú eres otra cosa. Se fueran los delitos, pero verte hermoso. Debes ser en mi cama y el de fondo la esposa. Tienes el toque. Galing. Pero más Tangina. eres una especial. Tienes el toque. Galing talaga, lalo na mag-gitara. Tapos, ang galing pa ng busis. Kung ako lang, kasarap. Pogi pa, magaling pa kumanta, magaling pang gitara. Nasa iyo na lahat, boss. Nasa iyo na lahat, tol. Dora. Some no vamos a tapa con mente, me gusta como me ese ram pam pam. Este maquillando ram plam. Si me digas se cumpanero y pam pam. Me estará tumba, la otra pala tumba. Uno, dos y tres, vamos dale y la vida que se Idol! Dos a todas se nene para la calle. Como dos de el amadita de nada, mi número para estar contigo. Ilocano Ajay. Toque, cabezas son Shoutout sa mga Ilocano dyan. Barroto, se presento, toque, se cala rantarnet, cuando subí una bomba, yo la vi. Este es amor. May tagay na misa na Jane. Perdóname, ya no tenía Teresita. Yay! Dora. Una mano arriba porque tú te penchenta. Dura mamacita, pero dura, mira cómo brilla tu dentadura. Dime lo que marienta. Dura, yo ni con un mente Hindi mabaliktad. Dura, tienes en mis años. Otra como tú, mami, no hay. Pégate allá, llevo, bye. Tienes en mis años. Yung prinsesa namin, oh. Sayaw, darling. Otra como tú, mami, no hay. Pégate allá, llevo, bye. Yeah. Ratong padalios pasinas si siguro dadadadadilios ko duro. Abriumi, ipagka si Dardina pagkasumi. Dura. Please! Yay! Woo! I love you, tol. Ikaw talaga yung the best of the year. Idol na kita. Shoutout sa mga Ilocano Ajay. Ay, ano yung maganda, no? Ay, magaling kumanta. Naglaing tikanta. Naglaing agkanta. Ajay. Ilocano Ajay.